Bi oi bing kham phunu rigre. Bing kham phunu rigre. Hello guys, viral singsa jokha viral. Bwrwi bai chwla chepak sari chepak viral. Khoroksa bwrwi bwsai tongtwtwi tei oni chwla bai bara o chepak sari chepak khailaiwi. Puilani bwsai bai manjagwi tolani manwi o ekhregwi bujagwi tokjagwi viral khai rijakha. Haiphano doggy style system khe chuki o khe rwlai tonglaimani a video rok to phunugwi manglak bwlwi guys. Pura chuki o rwlai tonglaima video gamsa kanwi. A jora o thangwi nugwi rwi bwsai pura dak sari dak tar pura bwrwi bui togwi pura video swlamwi pura viral khai rikha. Norok to guys ang kok samano bisa chajak ya phano wngwi mano guys. Aboni bagwi norokni bagwi video kuno mari khe phano ang tikhlai twi phaikha ikko. Yang bi oi bing kham phunu rigre. Bing kham phunu rigre. Tamo o bwrwini o tolini a mal mata rok bai tamo honda chajak reng. Swkangni bwsai bai bo pwtak shot tei onyo chwla bai bo pwtak shot. Sinaljakmano puju rwna bagwi tabuk Flipkart twi se Johnny Singh no order rwi mano hai sinai ang. Haiya sa nwng pura thik wngjak glak kha. Obo hai bwrwi rok hura huri bara tongwi sre dehar mwnamjak ta sabrum brum sre dehar mwnamjak. Akon dehar kwkhar kwkhar bahai wngna hwnwi se onyo chwla chwla bai change change khai thwi tong khai. Lwi kuchuk bwchaui mwkhang swrang ya wngjak hai wngwi tongkha lasa o bwrwi bumkhang ba. Bumkhango khe to pura pons papra 10 taka ja pura phulwi phursajak hai phursajak. Akon tei onyo chwla bai bo sorajago hwnkhe ba bwsakni thwi rok to ransi sinani bwlwi abo bagwi bumkhang to pura phusu swrang wngwi tongkha thwi ransi. Drugs chanai chwla rok ba SIB ruk manjak chwla rok bai se nono khairarna nango. Mo bwrwi to saichung bara tongwi motok ma soi maya wngwi onyo chwla bai phano ma khaijago hwnkha khe ba. Mokol to sorgaui sajagwi mukuma hai khe pura mukumjak tabuk khe lachijagwi. O bwrwino tamo khainani hwnkhe khe pura tabuk 10 taka dam pura Fevikwik bai pura a tolani mal mata o pura thepai rwna nango ani pura sapta kaisa ni bagwi. Fevikwik bai thepaui lab ni yo chwra biya hwnkhe yasi bai moso guri sa puli sore ri ba. Bwsai tongtwtwi suri se onyo chwla bai tongwi manjak hwnkhe abo bo bara nogo bo type ni bwrwi tongkha bo. O bwrwi wngkha bo Tripura ni porn star se wngna mungjakna bo. Mwkhra ni khe lwi toktwi se mairum kaiye kuhai kublasa. Kamchwlwi chumjak ya gamsa se kamchak twi bwrwi kheno rabo manjagwi tongkha hwno. Loop soliya na control over wngwi thangkha na. Bara o atomsa buja phaino nongni family ni borok rok phaino. Wana chinta kwrwi khe bo rabo tongnani chanani loop bai. Bara o. Bumkhango kali kwrwi khlaiya aro hair style o aswk thik khaina nangya ble. Nwng tongwi manjak khe se nono aro video khai tongo. Nono aro Tripura ni actress khaina bagwi nono aro video shoot khai tongya ble. O jaga o huda hudi acting hair style o thik khaima sai bisingni pant no kaham khe kanwi manliya na thik khe kanwi nagra di. Hai hwnkhe thok kajol lipstick rok side room o thangwi phulwi phaigra di hai video viral wngna swkang to sajagwi te norok to phaina nagano ble. Mairum se kaham khe kaikhe khuna check khe naikhe hwnkhe mairum rok se kolni kothoma manano. Dogra sa abar bara bihigo buini nogo check check khai manjak. Abo bo horo buya pura sal kwthang kwthang rok se. Haiphano tabuk to kolomwi season ble. Haiphano tamno tongba riwi ri khna wan fan sa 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 sa. A dogo lapsa tongmani sitkari riwi ri khna ni lar khe room bisingo hablai. Tarpore hwnkhe badro masa o simi bo sibla lama kinai kinai wnglai ma hai wnglai khna ta tai tamsa. Tai tamsa last tong khe bwsai hwnjaknai bai manjagwi rikha tai iko. So hwnkha khe guys chwng o video topic no a jotoi tolaio next topic o thalai se junai. Mo khai sikla bwrwi bai bura kaijak kohoi bai tonglaiwi chalaiwi gablaiwi parani borok bai manjagwi video swlamwi mwtai bwskango twlai kai rijagwi video viral wngjak. Haiphano guys o video norokno phunukliya next video chwng kaham khe nailai se junai. So hwnkha khe tini video to chwng oro mwthak laisina channel no jodi kwchang wngwi tongkhe like and share subscribe khaina ta pokdi.